Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi. Ĩngĩ nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 24 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Kyambĩlĩlya nĩ kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta e mũamba na atongoi angĩ ma ũlei nĩmakũlya ateti matwaĩĩsye ũteti wĩna mũuo kavindanĩ kaa Kenya, kana Akenya melekele ũnyuvani mũnene mwakanĩ twathi. Atongoi aa maneenie kĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mboya sya kũmũlilikana ũla waĩ mũnini wa President Kijana Wamalwa. Atongoi aya ĩngĩ nĩmawetie kana nĩmekũendeea kwĩkala vamwe kyalonĩ kya ũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, vala makaũlilye ene nthĩ methĩwe na ũkũmbaũ na kũatĩĩa katiba mate na wia. Uhuru Kenyatta aineena kyathĩnĩ kĩĩ nũkanisye nzeke sya kana ethĩĩtwe aikwata mbau ateti ma ũlei, vala wa ũlũlũmĩlĩilye kana ene nthĩ mena ũthasyo wa ũsakũa ũla mekwenda mate kũvĩngĩĩswa. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Myaka 23 ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũnini wa President Kijana Wamalwa, atongoi kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya nĩmakwatĩanĩa vamwe kyathĩnĩ kya mboya sya kũmũlilikana mũsyĩnĩ kwake kaũntinĩ ya Trans Nzoia. Atongoi aa matongoew'e nĩ ũla waĩ President Uhuru Kenyatta maineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩmatũla mũtĩ mũtuo wa kũvithũkĩwa kwa atongoi ma ũlei yĩla me mbũmbanonĩ syoo na vala malũlũmĩĩlya kana Akenya mena haki ya kũsakũa ũla mekwenda. Na mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambayo ilipiganiwa na jasho na damu, aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man, amongst others, who we honor today. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto, ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Ĩngĩ, atongoi aa nĩmakũlya Akenya kwĩkala na mũuo na kũtwaĩsya ũteti wĩ na mũuo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Na tunazidi kuwaomba viongozi, tuendelee kuwaheshimu wananchi vile tumeshauriwa na viongozi wetu wengine na wazee wetu. Tuungane pamoja kwa sababu sisi ni wamoja, ili tulete mabadiliko na maendeleo kwa nchi yetu tukufu ya Kenya. Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo, Bwana Ruto, ikiwa ni mimi, Kalonzo itakuwa mũndũ kwa mũndũ. Si lazima aende? Atongoi aa yĩngĩ nĩmaweta kana ve na vata atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩkala me mũamba na kũthũkũma yĩmwe kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte na kũũngamya ũmwe woo na ũla ũkasindana na President William Ruto. We are ready to emulate that level of sacrifice, ignore personal ambition, country first, as the book says. And therefore, I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto, kuhakikisha kwamba William Ruto atakuwa one term. Time is out of joint, and we were born to get it right, to make it right, and tunataka tuhakikishe ukiendelea na kulala na kupumzika, ujue kwamba timu hii ya kufanya Bwana Ruto one term ni timu ambayo haitarudi nyuma. Na kwa hivyo, wakati ni sasa. Wangapi wanaamini wakati ni sasa? Wakati ni sasa. Tuungane zote ama namna gani? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũsonga na mbee, President William Ruto nĩwendeeie na kũmũtũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, Aiweta tawe wĩthĩĩtwe aisukuma ateti ma ngalĩko ya ũlei nĩ kana kũthokoany'a ũtongoi wake na kũleana na mĩlati yake ya maendeeo. Aimenda atongoi aya ma ngalĩko ya ũlei kũmantha agenda ingĩ syĩ kĩtumi sya kwĩkũnĩa maleve. Kavindanĩ kau, President Ruto nũmũkũlilye kana nũkũlilye ene nthĩ kwĩvathana na siasa sya kũmaany'a kĩla ĩvinda, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũtavya ene nthĩ mawoni moo na maendeeo ala meyũmbanĩtye kwĩka yĩla makanewa ivĩla sya ũtongoesya nthĩ ya Kenya. Karo Mũnyoke nũkũtũelesya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Makutano ũla wĩ kauntinĩ ya Taita Taveta, President William Ruto nĩwaweta kana ateti ma ngalĩko ya ũlei methĩĩte maitũmwa na kũsukumĩwa nĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩ kana kũvolonzany'a ũtongoi wake, na nĩkyo kĩtumi methĩĩtwe maileana na mĩlati yake ya maendeeo kĩla ĩvinda. Na unajua hawa watu ni wa kupangwa. Hawa watu ni wa kukodeshwa. Hawa watu ni wa kutumwa. Hawa watu ni wa kulipwa. Wameambiwa, "Endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine." Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza, mkipinga hiyo William Ruto anafanya, yenu ni gani? O ĩngĩ, President Ruto nĩwamenda ateti aa ma ngalĩko ya ũlei kũmantha agenda syĩ kĩtumi sya kũmatavya ene nthĩ ĩvinda yĩla mendee na kwĩkũnĩa maleve ma kwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi. Aiweta o na ethĩwa makĩtĩte kũtũmwa nĩmaĩlĩte kũtavya ene nthĩ mĩvango yoo ya maendeeo ĩla makatwaĩĩsya malika ũtongoinĩ. Hii yangu nimefanya. Yenu ni gani? Mtueleze yenu. Wachana na ya William Ruto. Semeni yenu. Ajenda yenu iko gani? Maono yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? O kavindanĩ kau nĩwamakũlya kwĩvathana na siasa sya kũmaany'a Akenya, vaa aivũthĩĩsya amwe ma ateti ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya siasa sya kĩvũthya na ngumangano, aiweta ta ivĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Hatutaki siasa ya chuki. Hatutaki siasa ya kugawanya wananchi. Tunataka siasa ya umoja. Na unajua kuna wanasiasa wako na akili kidogo. Wanakuja hapa, wanagawanya wananchi, wanatuletea ukabila, wanatuletea chuki, wanatuletea migawanyiko. Wanasema hawa ni cousins, hawa sijui ni traitors, hawa ni wasaliti, wale ni maadui. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Those people hawapaswi hata kuwa viongozi sijui wa kijiji ama dimbwi la maji ya kuosha ng'ombe. O vamwe na ũu, President Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ kũlea kwaanywa, kwĩkalany'a kwa ũũmwe na kũĩkĩĩthya mũuo, na ĩvinda yonthe meũsakũa atongoi mambe kũmekua na mawoni moo na wĩa woo ũla matethetye kũla kwĩ ene nthĩ. Hakuna mtu mgeni ambaye ni Mkenya katika taifa letu la Kenya, any part of the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja. Ama namna gani jameni? Si ndio? Tushirikiane, tukae pamoja, tuungane. Kiongozi hawezi kupimwa kwa kabila yake, anapimwa na ile kazi anafanyia wananchi. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaisye kana President William Ruto nũtavĩtw'e nĩ atei make kana ndesa ũsinda tamu wa kelĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, na nzĩa yoka ĩla ũtonya ũtũmĩa kũsyoka kĩvĩlanĩ nĩ kwĩsĩla kũaany'a kula sya kĩĩmanĩ. Aineenea kanisanĩ wa Pefa All Nations kũya Karatina kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nũwetie kana kĩeleelo kĩnene kya President Ruto kya kũaany'a kula nĩ kũlasimĩthya kũsyokewa kwa kula sya ũsumbĩ nĩ kenda akwate mwanya wa kũthooa ala makasindwa. Faith Mwaniki na maũvoo. Ũla waĩ mũnini wa President na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto nũminĩte na kũtavw'a nĩ atai make kana ndesa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete, nũndũ nũleetwe nĩ Akenya, na nzĩa yoka ĩla ũtonya kũsyoka kĩvĩlanĩ nĩ kũaany'a kula sya ĩlembeta ya Mount Kenya. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake imeharibika. Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambayo imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine, tutamshinda round one. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima, ndio tuende runoff. Ndio tukienda runoff, ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo, ndio aende round one, the mountain must be won. Pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Ruku, anawaambia wagawe Mount Kenya West, East, waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tuchama, tu wheelbarrow ya kudanganya watu. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Pefa All Nations Church kĩsionĩ kya Karatina, kaũntinĩ ya Nyeri, Gachagua ĩngĩ nĩwamwenda President Ruto aumanwe vyũ na President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Vaa Gachagua aimwenda Uhuru ekũne ũtee na ndakatate kũmũtetheesya Ruto, na ethĩwa nũkwĩka ũu atongoi ma ũlei nĩmeũkosana nake. William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you, don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tu deal na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia, tutakosana na yeye. Na hatutaki tukosane na yeye. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President Ruto na minista mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kumana na wingĩ wa mbũlĩli vaa Kenya na ila syĩthĩĩtwe ivalany'a mbũmbano sya atongoi ma ũlei. Hii nchi umewachilia vijana watoto. Wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo, mtukutu, umempatia docket ya interior. Ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant. Anasema, "Nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there." Can you imagine? Ndi ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Faith wa Mwaniki. Minista mũveanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Onesmus Mwea Kuyu, nũwetie kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku, ũtongoinĩ wake Ngavana Mũwandu Wavinya Ndeti, kana nũkwĩkĩĩthya nĩyamina thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe wĩkumbĩlĩte ene nthĩ ma Masinga. Aiweta nĩmekwĩthĩwa maisyũkya ndovoi sya kĩw'ũ ila syakwamĩte ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma isio isu nĩmakwata kĩw'ũ o ũndũ vaĩlĩte. Kuyu aneenie kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki Saint Mary's Masinga, kauntinĩ ya Masaku, o tondũ Susan Kavili ũkũtũelesya. Minista ũũ aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Mary's ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masaku, nĩweethĩwa aweta silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkwĩthĩwa ĩimina mathĩna ma kĩw'ũ kũu Masinga. Aiweta kana mashini sya ũkũna kĩw'ũ ila syĩthĩĩtwe sikwamĩtwe nĩsikwĩthĩwa syĩkwamũa nĩ kenda ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ methĩwe nĩmakwata kĩw'ũ ũndũ vaĩlĩte. Ya kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ tũnandivovĩie. Kĩndũ kya mbee, assignment nĩnanengetwe nĩ kũndivolve kĩw'ũ. Twaumya kũũya Masaku, kyatheea nthĩ. Kambani sitũ syonthe inaĩ thanthatũ, na syonthe vayĩ ĩmwe ĩnaĩ commercially viable. Syonthe inaĩ loss making. Na ĩla twaendie Senate na ĩvo kwa CIPIC, County Public Investment Committee, meea ngavana nũndũ ma review ya performance ya kambani sya kĩw'ũ syĩ thanthatũ, maasya, "Governor, go back wĩke water reforms." Na ĩtwĩkie water reforms isu nũndũ nĩwekĩie task force ii yathiũũka kũu mwamea makwatany'a kambani isu ĩtw'ĩke ĩmwe na tũinvolve management yayo nthĩ. Kwoou resolution ĩmwe ya ũndivolve nĩ kana OMD e Masaku, ena board yake, kĩla sub county Masinga yĩ nthĩnĩ, yĩtha na mũndũ kwĩtwa water manager. Yĩtha mũndũ kwĩtwa kyaũ? Ũsu nĩ engineer wĩna degree ya water engineering. Kĩla ward sya Masinga ti itano, kĩla ward yĩtha na mũndũ kwĩtwa water supervisor. Ũsu mũndũ wĩna diploma ya kĩw'ũ. O na ũu wĩ o vo, ĩngĩ Kũyũ nĩweethĩwa akũlya ene nthĩ mavikie na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta we mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene twendete wa mwaka wa 2027. Iplacĩte Kalonzo number one. Kalonzo kyaũ? ena 22 kyaũ? Na wongelany'a timu ĩsu ĩngĩ yake yonthe, mangĩe kũu 70. Nyie nĩenda ũmũtavya o kĩndũ kĩmwe andũ ma Masinga, ĩla na andũ maitũ. Ko Kalonzo nũthimiwe kĩndũ kĩno. Mũkalalya? Nĩmũkwosa kura? Nĩmũsukuma syana syose kura? Na tũikũnĩo. Kĩla kĩngĩ ĩla mwonaa Raila ena vinya, nĩkwĩtha ethaa na magovernors, masenators, ma MP, na ma MCA. Kalonzo nĩmũmũnenga ma MP? Nĩmũnenga na ma MP? Masinga nĩmũmũnenga MP wa Wiper? Kuma vaa kanisanĩ wa Saint Mary's, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Kavindanĩ kaa, amanyĩw'a mekwatĩw'a kũvingũa masukulu tamu wa katatũ kwambĩlĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Alimũ anene na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo nĩmakũlw'a kũkwatana kũĩkĩĩthya kana vai syĩko mbathe sya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu na kũsewa masukulunĩ, kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmethĩwa na ĩvinda yaĩlu ya kũsoma, kwĩyũmbanĩsya na kwĩka mĩtiani ya mũthya wa mwaka kwa waĩlu. Ũkũlyo ũsu wumiw'e nĩ atavany'a ngwatanĩonĩ ya makanisa ma IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, ĩtina wa mũthenya wa mũthya wa ũmbano wa kũtanĩa myaka 62 ya kwambĩĩw'a kwa makanisa ma IPC vaa Kenya, vala maineena matongoew'e nĩ moderator ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, Reverend Sammy Ĩwia. Atavany'a aya aingĩ makũlilye alimũ kũtaa na kwĩthukĩĩsya amanyĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũmina mathĩna ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa masukulunĩ. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Matongoew'e nĩ moderator wa IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, Reverend Sammy Ĩwia, atavany'a aa nĩmaweta kana syĩko sya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu nĩsinaĩkathĩĩte mũno tamunĩ mũthelu. Maimenda alimũ, asyai na ene kĩanda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo kũkwatana kũĩkĩĩthya kana syĩko ii sinakũsĩwa tamunĩ ũũ wa katatũ na ũla wĩthĩawa na mĩtiani ya mũthya wa mwaka. Na syana sitũ syaĩle, no mbaka ithyĩ ta asyai tũkwatanĩe na alimũ, tũkwatanĩe na ĩkanisa, nĩ kana twĩthwe na ũnĩ mũseo wa nthĩ na wa ĩkanisa. Kwondũ wa ũu mĩtiani, syana nĩsyĩke mĩtiani, na alimũ methĩwe careful ĩũlũ wa sukulu, nĩ kana tũikakũsĩe syĩko nthũku ta ũndũ tũkwĩthĩĩtwe tũikũsĩa masukulu. O wĩ o vo, maikũlya alimũ kũtana kwĩthukĩĩsya amanyĩw'a masukulunĩ, kũmanya na kũmina mathĩna ala matonya ũtumwa mekonia na syĩko ta ii. Kũlya alimũ, nũndũ alimũ syũ namo no asyai na atai, na me na ũĩ ũla manengetwe. Nĩngũmakũlya nĩ kana wĩthĩe nĩmeethĩwa meineena na syana sitũ na kũsyĩthukĩĩsya, nũndũ o nasyo syĩ na right ya kwĩthukĩĩsw'a maũndũnĩ amwe ala syaĩle kwĩthukĩĩsw'a, nĩ kana o na ethĩwa nĩ ĩtambya ĩkwoswa kwa kana kaa, ĩtha ya nithamu kana motao, wĩthĩe kana nĩkambĩte kwĩthukĩĩsw'a. Kavindanĩ kau, maikũlya amanyĩw'a namo kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo, o ũndũ ũmwe na kwĩvetangana na syĩko mbathe masukulunĩ, na kwosa mwanya wa kwĩkĩa kĩthito masomonĩ. Nĩtũtaa syana, o tondũ syeethĩwa na mũvungũo wa tamu wa katatũ, nĩw'o tamu ũla wĩthĩlaa mũthũku kwa syana kwa kũvĩvya masukulu, kũlea mĩtiani, na wai mwingĩ ĩvinda yĩla syĩ sukulu. Nĩtũitaa nĩ kana syasyoka masukulu syĩthĩwe syĩ mbĩwi nthĩnĩ wa masukulu na syĩthĩwe na mĩkalĩle mĩseo. Nĩkwĩthĩa weethĩwa na mwĩkalĩle mũthũku, o na wasoma mũno, na ũkwĩthĩa ndwĩ na mwĩkalĩle mũseo, ũkethĩa mathangũ maku wĩ namo, lakini matotethya. Nake Vice Moderator wa IPC vaa nthĩ ya Kenya, Reverend Simon Mũvengei, aikwata mbau ũneeni ũũ, nĩwakũlya ateti kwĩvetangana kũtũmĩa naĩ amũika ma imanyĩsyo nene nthĩnĩ wa ũteti woo. Nĩtũkũsĩĩa syana sitũ kũtũmĩka na andũ ma siasa, nũndũ tũendete ĩvindanĩ ya ũnyuvani na kwĩkĩwa siasanĩ na kũtw'ĩkĩthwa mbũlĩli kana goons sya kũtũmĩka na andũ mana. Syana sitũ twĩvoya nasyo syĩnenge ndaĩa na syũlea maũndũ ma mana na syũkwatye kĩsomo nĩ kana twake nzĩ, nzĩ yakwa na ũĩ. Atavany'a aa maneena kĩĩ kanisanĩ wa IPC Kautha ĩtina wa kũthela kwa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa kũtanĩa myaka 62 ya kwambĩĩwa kwa makanisa ma IPC vaa nthĩ ya Kenya, ũmbano ũla waete vamwe maana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩklĩsto ngwatanĩonĩ ya IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa IPC Kautha, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩ maũvoonĩ asu nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu meikwatĩw'a kũvingwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, alimũ nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya amanyĩw'a ala meteelete mĩtiani ya mũthya mwakanĩ ũyũ kũmina syllabus kwĩ tene na kũsesea amanyĩw'a maikalike mĩisyonĩ ta ĩla yĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩwa masukulunĩ. Ũkũlyo ũsu umiw'e nĩ mũtavany'a wa kanisa wa Christ Freedom Church, Cyrus Mutua, kavindanĩ kala weethĩwa kana wĩthĩiwe na kyathĩ kya ũthaithi kya amũika kanisanĩ ũsu. Onesimus Kyalo nũtũmbanĩsye maũvoo. Mũtavany'a Cyrus Mutua wa kanisa wa Christ Freedom Church aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũsu nĩwakũlya alimũ ĩvindanĩ yĩĩ maendee na mawĩmbanĩsyo ma kũsyokethya masukulu kwĩkĩa kĩthitonĩ kyoo kũkwata kw'oko amanyĩw'a ala meteelete mĩtiani ya mũthya mwaka ũũ. Syana syĩsyoka sukulu, tũsyũmbany'e nĩ kwĩthĩa twasyoka sukulu, kwĩthĩwa asyai mena mwanya wa kũthi masukulu, kwĩna parents day kana visiting day, kũu kana kesyoka sukulu, kombany'e nesa na shopping mbanu, na school fees, na wĩkombany'a na maũndũ ala angĩ ma kawaida. Ĩngĩ Mutua nĩwakũlya alimũ kĩthitonĩ kyoo kya kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a kĩikatete kũleela vatanĩ wa kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a na kũmavetanga na syĩko ila sya kũvĩvya masukulu ĩvindanĩ amwe meteelete mĩtiani ya mũthya. Kwondũ wa kũsoma kwa kũminũkĩlĩlya mwaka, ve ala mominũkĩlĩlya their 4-year course, that is, ala makwĩthĩa makĩka KCSE. Syana isu tũendee na kũivoyea, na ala angĩ makwĩka mũtiani woo wa grade 9, tũendee na ũmavoya na ũmaneeny'a nesa. Ndona kũkũlya nĩ kana syana ino twinenge mũuo syĩ vaya sukulunĩ, asyai wĩthĩa twĩ na maũndũ ma kwĩthĩa maki influence syana negatively, na pia alimũ tũmanya kana ithyĩ twĩ asyai twĩ sukulu, nĩtũnenge syana mũuo wa ũsoma nĩ kenda iminĩe sukulu nesa, iminĩe mwaka nesa, wĩthĩe nĩkwethĩa na mũuo, tũinethĩa na maũndũ ala twethĩwa namo mekũsĩĩwa matukũ ala mavĩtũku ma mwaka ũno, especially term 2. Amanyĩw'a mekwatwa kwambĩĩsya kũsyokethya masukulu wa kwambĩlĩlya tamunĩ wa katatũ, na ũla nĩw'o tamu ũla mũnini, vala asyai makũlw'a mombany'e amanyĩw'a moo ĩvindanĩ makwĩthĩwa na ĩvinda ĩvũthũ nthĩnĩ wa sukulu. Ngumya wĩto kwa alimũ, syana nũndũ nĩsikwĩthĩa syĩminũkĩlĩlya mwaka woo, nĩnĩsĩ kw'o kũndũ syllabus sitambĩtwe ũthela nesa. Ndona kũlya alimũ mai organize nĩ kana wĩse kwĩthĩla matukũ ala twĩ namo, especially the month of September, nĩtwa concentrate on kũminũkĩlĩlya syllabus na kũtetheesya syana kũ build confidence kwondũ wa kũ face mũtiani ũla wa mũthya ũla ũkĩte, nũndũ nĩtwĩsĩ Kenya na nthĩ oyu tũthimawa na kĩla wakwata mũtianinĩ waku wa mũthya. Kwoou tũendeea kũmbany'a syana nesa na kũ build confidence kũla maĩ nĩ kenda methĩe na courage mbeanu ya face mũtiani wa mũthya, nũndũ kĩu nĩkĩ contributeaa katĩ wa syana sitũ kwĩka nesa mũno. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ĩndĩ ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthwa twĩũnengeleelya kĩla kĩ mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa. Vilingi.